Simpel. Bo tin un espasio di 30 dia, mi no ta bin sinta riba stul di niun hende, simplemente mi ta un katalisador ku a pone e konosementu ku nos a haña a base di e lokual ku direktiva di SAP a endagá su mes den dje, nos ta pone na konosementu uno di nos pais, nos gobièrnu, nos parlamentu i on top on that nos a pone tambe pa Rijksministerraad ku aparentemente lo ta skonde, manipulá ku e informashon. Anto esei no tin mag, no tin mag di sosodé. Nos ta krea lidernan nobo den e pais aki. E ultimatum ku nos a pone ta di 30 dia. Nos ta konfia ku e espasio ta ruim genoeg pa esnan ku hurídikamente nos a vota pa nan forma un gobièrnu demokrátikamente, nan asumí e responsabilidat, anto laga nan hasi nan trabou. Anto so e wiel is al lang uitgevonden. Tin ta hasi bo tin ku hasi kos ku bo ta wòrdu pagá p'e, anto si mester yudansa, nos ta ei pa yuda. Si bo no tin konosementu, ken ku ta ku bo haña bo dilanti ta bisa bo kiko ku ta i kon ku ta. Pero ku e konosementu aki ku mi ta mustra bo, no ku palabra so, bla bla bla, no. Sindikato SAP ta un sindikato originá ku ta dokumentá i nos ta mustra be zwart wit. Ta p'esei bo san tin e privilegio tambe komo yunan di tera legítimo di haña e dokumentashon di unda e ta butá, na kiko nos ta referí e karta di Staatssecretaris, 4 di yüli 2022, i ten bo ta les'é. Tambe na e dos arèstnan ku tin di 2009 i 17 di febrüari 2018, tambe ta butá. Anto kiko e uitspraak di Korte Internashonal ei ta pone riba bo komo nifikashon. Dus bo tin ku praktik'é. Awor, nos sa kaba kiko e uitkomst ta ora ku bai hasi e kos aki. Pero nos ta duna e honor na mi gobièrnu. Kon ku bo ke meta? Democraticamente escoge, mi ta duna e honor na mi gobierno pa asumi nan responsabilidad, carga cu e pueblo, anto sirbi e pueblo, no cu bla bla bla, sirbi e pueblo daadwerkelijk awor aki. Nan ta den un chance pa hacié, dus laga nan.